Wah, mantap nih guys, ada Tunggal Jaya Mon Ace. Mantap nih. Asik Mbak Suri ya. Bentar teman-teman. Kayaknya ini Mon Ace ini belum corong atas ya dia teman-teman. Masih menggunakan corong bawah nih. Tapi untuk suaranya itu beneran kayak ada bass-bassnya gitu ya. Apa khasnya untuk corong bawah itu gitu ya, gak ngebass. Kurang tahu deh, kita lanjut aja. Mantap nih teman-teman ya. Coba kalian tulis di kolom komentar menurut kalian ini nada Basuri apa? Saya lupa sih. Kalian tulis ya di kolom komentar teman-teman. Asik.